レッサを言ってるんですか？何をね、だからそういうことはどういうことなんですか？聞きたいんですよ。Situation in Arakan, save innocent Rohingya in Arakan, respect human rights for Rohingya.代表者以外下がりなさい。そういう約束でやってるんだから下がりなさい。